Башкортостан быелгы уку елын Бөтәрәсәй мәктәп укучылары олимпиадалары арасында лидер төбәктәр исемлегендә йомгаклай. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Башкортостан Республикаһы Мәгариф министрлыгының Милли мәгариф идаралыгы итәкчесе Мурат Ишемголов. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Мурат Нилович, шулай итеп, быел һуңгы кыңгырау нисә укучы өчен сыңлай? Быел һуңгы кыңгырау 70 мең тирәһе укучы өчен сыңлай. Безнең 11 класстар сыгарылышы 16 мең тирәһе һәм 9 класстан безнең 24 мең тирәһе укучы сыга быел. Байтак кына хандар арта тимәк шулай бит. Әйе, әлбәттә. Без күрәбез тагын менә өлкә елларга караганда 9 класстан сыгарылыш укучылары бит 54 мең, 16 мең генә менә күп укучылар һәр махсус урта белем алырга баралар һәм 10 класс дип әйтәйек, шул 10 класстан колледждарда үзләренә кирәккән профессия алырга бик ынтылалар. Был нимә турында һөйләй? Димәк, мәктәпләрдә бына шундый һөнәр алу буенча эш яхшылап барыла димәк. Әйе, иртәнге профилизация бик хәзер һуңгы елларда тренд дип әйтәйек. Ничәнче класстан башлана? Ну, балай, мәктәпләрдә ул иртәрәк тә башланырга мөмкин. Мәсәлән, безнең полингваль мәктәпләрдә 5 класстан уже безнең профилизация бар, шуга улар многопрофильный дип аталалар безнең мәктәпләр. 9 класстан инде уже шул специаль учреждениеларда кирәккән һөнәрде улар өйрәнә алалар. Шулай итеп, ниндәй имтихандарды һәм касан бирә башлай безнең сыгарылыш классы укучылары? Быел һуңрак башлана шикелле имтихандар. Әзрәк, быел безнең сыгарылыш укучылары 1 июньдән уларның имтихандары башлана. Ул 11 класстар өчен ЕГЭ, 9 класстар өчен ОГЭ. Елдан ел безнең процедура үткәрүе яхшырак эшләнә һәм һуңгы елларда аны Рәнисек кайдандыр варианттар алу, нимәләр уже юк дип әйтергә була. Чөнки федераль уровеньда, безнең региональ уровеньда бөтә кирәккән эшләр эшләнде, ундай хәлләр булмаһын өчен. Әйткәндә, быел беренче тапкыр бердәм дәүләт имтиханын тапшыруга 25 ел тулып китте шикелле. Шулайрак торылай, шулайрак торыл булган. Байтак кына вакыт, димәк, тәҗрибә байтак кына тупланган дип әйтергә кирәк. Әйе, тупланган һәм үз файдаһын күрһәтә. Чөнки экзамен ысынлап та объектив. Һәм һәрбер укучы Бөтәрәсәйдә шул хәлдә, шул условияларда шул экзаменды бирә. Һинең вакытың бар, һин беләһең нимә өчен һиңә әзерләнергә кирәк. Бу экзамендә ниндәй структура була, ниндәйрәк заданиелар була, кем теләй, кемнең теләге бар, кем ынтыла, кемнең ата-әсәләре уның турында ныграк уйлай, бәлки бөтә мөмкинчелектәр бар. Һәм өйдән сыкмаенча, безнең төрле төбәктәрдә мөмкинчелектәр төрле, бәлки сыгырга мөмкинчелек юк, Мәскәүгә килеп документтар бирергә. Шуның өчен онлайн бөтә документтарны биреп, кирәккән вузларга өйдән сыкмаенча бирергә мөмкин һәм шунда ук имтихандарды шул яшәгән ердә бирергә. Мөмкинлектәр киңәя, бер хезмәт әйткәндә шулай. Әйе, мөмкинлекләр күбәя һәм талантлар югалып калмай. Шул системаны индергәс, уларның бөтәһенең дә мөмкинлекләр бар. Әйткәндә, үткән ел беренче тапкыр Башкортстан тарихында 300 балга биргән укучы булгайны, һәм bundan тышта елда тиерлек 200 балга биргән укучылар мультибальник тәртибендә булып тора шулай бит. Әйе, булып тора һәм күбәеп бара уларның ханы. Һәм безнең Раиф Фаритовичтың карары менән ундай укучыларга һәм уларны әзерләгән укытучыларга премиялар каралган. Бу укучылар безнең Башкортстанда калга, аларга тагын да подъемный әзрәк була. Чөнки безнең хөкүмәт безнең талантлар республикабызда калган өчен бик күп көч ала. Бына әлеге баягы талантлар турында сүзне дәвам иткәндә, был азнала республика хөкүмәте киңәшмәһендә Рази Хабиров белдереп үтте. Безнең олимпиада хәрәкәтенә республиканың 5 елда һәм без лидер төбәктәр исемлегенә ингәнбез. Бына был нинди эш һөҗүмтә дип әйтәйек. Әйе, ул бик зур күренеш, ул
һәр көнлек эш кыйын эш дип әйтәйек, һәр көнлек эш һөҙөмтәһе. Беҙҙең шулай һөҙөмтәгә килеүебеҙ, биш иң алдынғы төбәккә килеүе, ул әлбиттә күберәк уҡыусыларҙы шул олимпиада хәрәкәтенә ҡушылыу. Сөнки, мәҫәлән, 100 кеше ҡатнашһа, беҙҙең 100-һе лә статистика буйынса беренсе урындар яуламай бит. Әммә ләкин 1000 уҡытыусылар ҡатнашһа, 10,000 ҡатнашһа, беҙ әлбиттә 100-дә, 200-дә, 500-дә, бәлки дә күберәк тә бик яҡшы һөҙөмтәләргә килербеҙ. Яғни бында һан сифатҡа әйләнә тимәксегеҙ? Әлбиттә, һанһыҙ беҙ шундай кеше булмай яту. Нисек күберәк беҙ шул кешеләрҙе шул хәрәкәткә индерһәк, бәлки бөтә уҡыусыларҙы ла мөмкинселек булһа, һәм беҙ шул маҡсат менән йәшәйбеҙ, һәм әлбиттә беҙҙең еңеүселәр һаны ул саҡта күбәйә. Әйткәндәй, хатта халыҡ-ара кимәлгә сыҡҡан уҡыусыларыбыҙ менән дә ғорурлана алабыҙ. Шуларҙың береһе быйыл Стәрлетамаҡ ҡалаһынан, шулай бит, лицейсы. Әйе, лицейсы бик яҡшы һөҙөмтәләргә әүерелгән, һәм йылдан-йыл шундай уҡыусылар беҙҙең күбәйеп бара. Бигерәк уникаль 1-2-3 кеше лә килеп сыға, бөтә донъя уровеньда бик яҡшы һөҙөмтәләр күрһәтә. Һәм был уҡытыусыларҙың эш һөҙөмтәһе шулай бит? Әлбиттә, уҡытыусыларҙың эш һөҙөмтәһе һәм бөтә мәғариф системаһының. Ул уҡытыусылар да, ул беҙҙең методистар да, ул беҙҙең Аврора центры олимпиада хәрәкәте менән шөғөлләнгән специаль эшләнелгән учреждение, һәм беҙҙең райондарҙың мәғарифтең хөкүмәттәре, һәм бөтә системалы эш ул алып барылған бөтә ҡатнашыусылар менән. Әлбиттә, беҙ уҡыусыларыбыҙҙың химия буйынса, информатика, хоҡуҡ фәне буйынса, иҡтисад буйынса һөҙөмтәләре менән ғорурланабыҙ. Әммә һеҙҙән милли мәғариф идаралығы етәксеһе булараҡ туған тел буйынса уңыштарында һорағы килә, сөнки республикабыҙҙың үҙендә лә төбәк-ара олимпиада бар, бынан тыш бөтә Рәсәй киңлегендә туған телдәр буйынса олимпиадалар да бар. Ҡатнашамы беҙҙең уҡыусылар һәм һөҙөмтәләре ниндәй? Беҙҙең уҡыусылар бик актив ҡатнаша. Беҙҙең төбәк-ара олимпиадалар башҡорт теленән һәм әҙәбиәттән һәм төрлө икенсе олимпиадалар бар. Йылдан-йыл һайын уҡыусылар һаны күбәйә. Һәм заданияларҙа беҙҙең күнегеүҙәр ҡыйыныраҡ тип әйтәйек йылдан-йыл. Әммә уҡыусылар үҙ уровеньды шулай уҡ күтәреп баралар. Һәм әлбиттә ул бик яҡшы итеп әҙерләнергә кәрәк. Ул әҙерләнеүҙә уҡытыусылар бик ҙур эште эшләйҙәр. Күберәк беҙҙең төбәктәр ҡатнаша башлай. Ул һәр ваҡыт Ырымбур, Силәбе, Ҡурған, мәҫәлән, Ахмау һәм башҡа төбәктәр ҡатнашалар. Һәм шул системалы рәүештә беҙ төрлө кәрәккән эштәрҙе индерәбеҙ уҡыусыларға. Уҡыусыларҙың күберәк теләге булһын өсөн, уларҙың мөмкинлектәре булһын өсөн, олимпиаданы еңеп, вуздарға беҙҙең преимуществом инеү өсөн. Яғни иҫәпкә алына инде? Иҫәпкә алына, туған телдәр буйынса олимпиадаларҙа ҡатнашһалар да, һөҙөмтәләр иҫәпкә алына? Иҫәпкә алына, әлбиттә. Һәм юғараҡ балдар да алалар улар, доп балдар тип әйтәйек. Тағын да беҙҙең туған телдәр буйынса олимпиада үткәрелә, башҡорт теленән генә түгел, ҡалған туған телдәр. Һәм Северо-Восточный олимпиада тигән беҙҙең бөтә Рәсәй олимпиадаһы бар. Уның һөҙөмтәләр буйынса беҙҙең Өфө һәм фән технологиялар университетына уҡыусылар инәләр һәм бик ҙур ғына стипендия алырға уларҙың мөмкинселек бар. Уларға бирелә ул бер зарплата һымағыраҡ суммаһы менән. Суммалар менән ҡәнәғәт тимәксеһең? Әлбиттә. Дәртләндереүгә килгәндә, бына ошо олимпиадаларҙа ҡатнашҡан һәм еңеү яулаған беҙҙең балаларҙы, уларҙы әҙерләгән уҡытыусыларҙы Башҡортостан үҙе нисек дәртләндерә? Ошо вуз системаһына ниндәйҙер ташламалар биреүҙән тыш? Беҙҙең республика кимәлендә ҡаралған дәртләндереү
саралары, төрле премиялар һәм республика кенлегенә генә түгел, безнең районнарда, калаларда бик актив катнашалар ул дәртләндерүдә һәм үзләре лә оештыралар шундый премиялар укытучыларга. Төрле районнарга караганда төрлерәк бәлки сумма, әмма ләкин шул бер юнәлеш буенча безнең ел һайын күбрәк шул районнар һәм калалар саны күбәя. Әлбәттә, ул бик яхшы тагын да стимул укытучылар да өчен, укучылар да өчен һәм статуста күтәрә ул укытучының, уның күп укучылары. Олимпиада еңүчеһен әзерләгән укытучы дигән даны була шулай бит. Әлбәттә, һәм ата-әсәләр дә ул укытучыга бик икенчерәк карардар дип уйлайм, карайдар. Шуга ул бик кәрәкән. Ошо сараларды индерү менән без күрәбез, ничек һөҗүмтәләр күбәеп бара ел һайын. Шуга әйтәм, ул бик системалы эш булырга тиеш, һәм без уны күрәбез бездә. Марат Нилович, әлеге вакытта безнең 9-нчылар һәм 11-нчеләр 7 мөһим дәүләт һынауларына әзерләнә. Үзегез әйттегез, психологик көсөргәнештә улар тоюы ихтимал. Гомумән, нинди теләктәр, бәлки хатта кәңәштәр дә булыр укучыларга, ата-әсәләргә һәм коллегаларга. Кәңәштәр бар, чөнки мин үзем дә дәүләт имтиханды үз вакытында бирдем, һәм үзем аша үткәрдем уны, һәм ысынлап та ышанып, белеп әйтәм, ул формат бик яхшы һәм яхшырак элекке форматка караганда. Чөнки, элегрәк әйттем, объективлыкта, мөмкинчелектәр дә әзерләнергә бул экзаменнарга бик күп. Һәм әлбәттә, какшамаска ул бик кәрәккән этап безнең гомердән булһа ла, бернинди дә аның кыенлыктары юк. Киләһең дә яҙаһың дигән һымак, яҙа алмаһаң да, икенсе ел киләһең дә яңынан яҙаһың, күберәк әҙерләнеп. Ҡыҙыҡ өсөн шулай эшләгәйнем, бернинди дә препятствиялар ул ваҡытта ла булманы, хәҙер тем более юҡ. Һәм шул формат беҙгә тик плюстар ғына килтерә тип уйлайым. Шуға балаларға әҙерәк эмоциялары тыйып, барыға экзамен бирергә. Һәм уңыштар теләйбеҙ шулай. Уңыштар, әлбәттә, уңыштар. Ҙур рәхмәт әңгәмәгеҙгә. Хөрмәтле тамашасылар, Башҡортостан Мәғариф министрлығының Милли мәғариф идаралығы етәксеһе Морат Ишемғолов һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.